Kei te whakatā te Whare Pāremata i tēnei wiki, engari, mōhio tonu tātou ko te ao tōrangapū he ao ka hurihuri tonu, ka hurihuri tonu. I kōrero māua ko te māngai tōrangapū o Te Tai Tokerau a Kelvin Davis i mua tata ake nei, ko tā māua take kōrero tuatahi ko ngā taiohi tokowhā i tāhae i ngā taputapu e 80,000 tāra te uara, engari kāre i mauheretia atu ki te whare herehere. Hei tā ētahi, mēnā rātou i Māori, kua porowhiua te kī. Anei ngā whakaaro o Davis ki tēnei take. Ā, ki tāku whakaaro i te tuatahi, ehara tēnei whakataunga a te kōti e kaikiri ana, engari, ko te raruraru, ā, well, te waimarie mō wēnei tokowhā, e taea ana ō rātou mātua, ō rātou pakeke ki te utua mō tētahi rōia tino tohunga rawa, ā, nā te rōia, ā, nā tōna whawhai ki roto i te kōti, ā, kīhai rātou i haere ki roto i te whare herehere. Ā, engari ko te raruraru ki Ngāi Tātou te Māori, ā, horekau e, e whai rawa ana a Ngāi Tātou, nā reira e kore e taea te hoko i ngā rōia tino tohunga ki te, ā, haukoti a tātou rangatahi te haere ki roto i ngā whare herehere. Te matenga o Moko Toheriri, hei tā tana māmā i mōhio ia i te tūkinohia tana tama, pēhea ō whakaaro? He nui ōku raruraru, ōku āwangawanga mō te pai o ngā ratonga o ngā tari kāwanatanga, engari ko tēnei mea te patu tamaiti, patu wahine, patu tangata, te tūkino tāngata i ōna āhuatanga katoa, he tino māuiuitanga kei roto i ō tātou hāpori, me, me kōrero tātou, me, me kōrero ā-waha tātou, akiaki ā tātou ā hāpori, ā tātou whānau, ā tātou hapū, kia mutu ai tēnei. I taku taenga atu ki Rotorua ki te Iwi Leaders Forum i tērā wiki, ā, horekau he paku kōrero e pā ana ki tēnei kaupapa, engari tēnei kaupapa e tino pēhi ana, ā, te puawaitanga o ā tātou whānau, nā reira, he, he kaupapa tino nui tēnei me mutu tātou. Ko te kōrero a te Pirimia i tēnei wiki mō te hunga kāinga kore, hei tāna me haere rātou ki te Manatū Whakahiato Ora ki te kimi āwhina. He aha tā Reipa whakautu ki tērā kōrero āna? Āe, āe, e tino whakahē ana mātou i te whakahau o te Pirimia mō tēnei take. Me tangohia e ia i tōna upoko i te onepū. Ā, kei te noho ia ki roto tētahi ao rerekē ki te ao e noho nei tātou, te Māori. Mehemea ka puta ia i te Koru Club, Me puta ia i tona tari, me puta ia, ā, me hoki mai ia i tāwāhi mai tona whare hararei kei roto Hawaii, tona whare hararei ki Omaha, ki tona whare nui ki roto Parnell, ā, ki te haere ki roto te tonga o Tāmaki Makaurau, ka kitea ā kanohi ia, ā, te tini o ngā tangata noho ana me ō rātou tamariki, ā, ki roto i ngā, i ngā motokā. Nā reira, He kaupapa nui tēnei, ā, engari e kapo ana te Pirimia ki te nui, te kino o tēnei take. Ka pānuitia mai te tahua pūtea o te tau a tērā wiki, ki ō whakaaro he aha tētahi kaupapa nui, tino kore rawa atu nei e whāngaihia e te kāwanatanga ki te pūtea? Ko taua kaupapa anō, ko te, te ruarua noa iho o ngā whare hei kāinga mō tātou whānau. Mēnā horekau he whare, horekau he, he wāhi ruruhau, ka pā mai ngā māuiuitanga, ka pā mai ngā raruraru, ā, nā reira, ki tāku whakaaro, ko te, te ruarua, te torutoru noa iho o ngā whare, ā, mō tātou whānau, koia te kaupapa nui, me, me hōmai ngā pūtea, me hanga i ngā whare kia haukotihia tēnei kaupapa. Kelvin Davis, māngai tōrangapū mō Te Tai Tokerau.